Ciao ragazzi Bella raga Bell'altro Tommy rifai quel balletto di Pacman Ok Io ne faccio Ma perché proprio questa schiena è presa? Boh perché mi andava No non dico a te Dico a Lumby questo qua col fanicottero Eh boh mi andava Vai Tommy dove sei? Eh mi sta caricando E così Ok ci siamo Aspetta che siamo Andiamo Andiamo pesce Si prosti si scherzo a Pacman Io gioco a questo Io devo andare là Ti vai a circuito Io devo andare nel posto più puzzolente del gioco Lo so ma è per Se vuoi andare a santuario vacci No O stretto sono lento o santuario Ma io stretto almeno c'è un po' più di route E non c'è gente perché è l'ultima Da me mi sa che ci viene un sacco di gente Perché è la prima città e è sempre affollata Se te sei a Te sei a cascata della realtà Allora sicuramente ci sarà un bordello di gente Da me non ci sarà nessuno Però Eh io devo andare a circuito Però probabilmente I bot Qualcuno sparerà i bot E i bot si arrabbieranno con me E mi uccideranno di sicuro Tanto lo so che succederà Perché ce n'è uno Non so nemmeno io come c'è un team da me Perfetto Ma perché è che l'anda stretto sono lento? Non lo so Poi soprattutto a fine season Chi ci va? Ma è andata a Pinacoli E' fine season Ma si può trovare due archi? Epici Tre archi Mi guarda qua pure una persona Ah no no Non è possibile Ho quattro archi È possibile Ho quattro arti Ho quattro archi in quattro casse Io c'ho quello leggendario Io sono quattro tutti epici Nooo Stavo cerchierando un tifo Vedermi dai quel che so Però non morì veloce Ho capito Vorrei anche trovare qualche arma Una mitraglietta Mi piace un sacco Ok ho rotto l'uscita Un tifo Io c'ho tutto il luce Perché non c'è nessuno da me Che culo Ma anche da me non c'è nessuno Sì però io devo trovare I revolver grigi C'ho un cavaliere rosso strano No è bello Mi hanno ammazzato Eh ora ci devi vedere Quindi Fede è eliminato dalla Charlie No in verità non mi potresti sempre restare Eh ora un attimino Siamo in culo al mondo Eh che vuoi Siamo delle antarnazze del mondo Questo è il tipo che avevo Praticamente Che avevo distrutto E io Fede non ti posso venire Non è vero Da me c'è qualcuno Quindi sono l'unico Che non ha trovato nessuno Ma se è l'ultima città Un altro Un altro gente Un altro gente Eh ma è fortissimo questo Quando volete potete venire da me Sono morto Ma dai Ho capito Ah te potessi avere Che era Lamborghini Quindi potessi arrivare Velocemente da me Dove è Però questo c'è Va il pompa E dietro Alla pista dietro A destra Aspetta che aprendo Sti materiali Se hai visto anche te Che io c'ho un mitraglietto No io sto guardando lui Vabbè Ah Non sto rispettando me Cattivo Vabbè Aspetta che lo flippo Sì vabbè Però io il pompa Non è giù Anch'io il pompa Me l'ho aiutato Forrette cattive Forrette brutto Con i felicotteri Ma qua ci sono tutti i napili Andati Eh perché mi chiamo pompa blu Per questo mi danno i pompa Però il pompa verde Scusami È È la stessa cosa Siete che qua ci faccio Non prego puoi andare a prendere le schede Aspetta voglio prima uccidere O poi muore a caso No ma sto scherzando La mia gufata è andata a segno Ok ora vi do a prendere Ok Magari muore Magari muore Inizia da me che sono più vicino Sì sì lo so Ma non è vero l'altro No ok non è vero No è tutto C'è un po' di fede C'ha meno tempo la scheda Quindi vai da fede Però io ci vorrei pure C'era un tizio stretto E quell'unico tizio c'ha va il pompa Giustamente Raga io ho preso la La Qualcosa da wish ho preso Ti sparano via Oh io ero l'unico anche in safe No che sfiga Dai io ero anche in safe Andiamo No No E' un po' incastrato Dai Ma chi è che spara E' mio nonno Con il fucile del nonno Eh lo so E' infatti col pompa del nonno blu Peccato che lui non ha pompa del blu E non è Del blu No Pompa tua non è blu Perché io lo vedo E' verde Ti sto aspettando No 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 Non andare incontro a questi Non andarci Oh mio dio Cosa fatelo? Che cosa? Non lo so Ora però devi scappare Perché sta Lamborghini salta come un puffo Come un maialino Vai Willy Vai Willy No contro la pietra No Vabbè tanto la mia scheda probabilmente è andata a quel paesino Forse anche la mia Perché dovevi andare i Lamborghini No la sua no ce la fa Dei fare 100 metri La mia è 72 secondi E sono tipo 1300 metri Oh c'è proprio un furgone del resto accanto E' bravo Oh no ma vabbè Senza di me No Non la continuo Culo Ho detto Continuerete la challenge Senza di me Dai però non è giusto Se ne stavano campi e retira Sti pezzenti E vabbè faccio un altro battito Sono quelli che mi hanno ammazzato a me Sti sterchi E cambiamo città? O facciamo sempre le stesse? Sempre la stessa challenge Ok ok Ma perché? Perché si torna alla lobby? E io Ma non so che torna alla lobby Era tornato lì alla lobby E sono tornato Ma questo balletto qua me l'hanno regalato Non so perché La cosa bella è che quel balletto è copyright Davvero? Sì Perché se no era un casino Sì le musiche copyright Tipo così non senti più il balletto del ninja Lo so lo so lo so Ma poi manco lo so perché me l'hanno regalato una persona a caso Mi hanno regalato tutti i due balletti Ah gentile Anche questo è copyright Però io non lo sento Ah perché te hai messo disattiva tutti Io ho messo disattiva quello degli altri Perché se poi mi scappa un balletto copyright Io non lo so Ma la musica del boost della battaglia è copyright? No Sì invece Credo di sì Però a me quella non la muta Eh vabbè se ne frega Non è vero se ne frega Il bass il bass Fa un po' sboccare Eh lo so la musica dà un po' fastidio poi No soprattutto quella là Fa proprio schifo No raga Raga forse io stavolta muoio eh Perché? Perché? Perché è la prima città Sì ma io ho un culo della madonna È sempre l'ultima Eh lo so Ma potrei dire che si possono scambiare le città Perché ogni partita ognuno va a sorte Una volta che tutti abbiamo fatto tutte le città Io vado a stretto Io vado là io vado là Io vado qua Fede Fede vai te Allora ogni partita si alterna Io dopo vado a circuito C'è un care E io vado a E cascatella e la realtà Sì Ah ci stavo andando io Allora io devo andare a circuito No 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 Dopo No Tommy Te vai a circuito Te vai a circuito E allora Ditemi dove ho fottuto Dovente davanti Circuto Circuto E lui Ma io sono a circuito Allora vai te Tommy vai a cascatella e la realtà Ma non ci arrivo Ma aspetta Non me ne frega niente Vado al circuito Perché non ci arrivo ormai Ma poi sono fregato io Ui vado qua Mi godo Fede Ma hai detto 10 Mi hai cambiato idea 10 volte Ora non ci arrivo Dove hai detto L'ultima idea Ci godo Come un maialino Vabbè intanto poi ci morite voi Non ne ho Ah e uno Non ce l'ha ucciso Perché siete nella prima città C'è più probabilità C'è più probabilità Che ci vada la gente Eh fra vedi che qua È andata tanta gente Vedi Vabbè Non è andata un casino di gente Godo Godo come un maialino Ma non mi ammazzeranno Eh vengo da te Morto Fra io ho fatto 3 kg di fila Non mi ammazzeranno mai Non mi apranno Ci metteremo Ok Qua c'è Cassa leggendaria E let's go Lupo strumbo Lupo banano C'è giardino C'è giardino E con il pompa No no io ho sparato il botto per sbaglio Grandissimo Buona morto morto Sì che sono il botto Ora Mi ho fatto 5 kg Ho ucciso tutti fra Ora possiamo luttare No perché ci sento il bot Eh vabbè uccidilo tu Io non ho munizioni Dove è scappato? C'è un casino di gente da me A me dire che morì dal bot Capito ma Il botto ha rotto Un po' le scase Ma guarda qua È quasi morto dal botto questo Eh ma tu di più Oh Io ho luttato tutto Invece tu sei quasi morto È luttato tutto Io già Te l'hai riscindato Ti sei fu Io no Anzi perché non avevo proprio ruvato uscindere Quante persone sono andate da stretto? Un casino Ok Io so solo che Sei quasi morto Io so solo che Addio Tanto io scappo Tu sei solo che Io ucciso tutti Addio Io inizio a fare il tragitto Per tornare eh Per andare a Pinnacoli Vai No qua dove pingo io Dobbiamo andare esattamente Qua Lo so Nella casetta Se non ci arriviamo La challenge fallisce Lo so Noi già possiamo andare Anche io Io stavo scappando A me mancano 700 metri Mi sa che io sarò l'ultimo ad arrivare Ma poi ho fatto una backflip con la Lamborghini Vai io sono arrivato Eh io ancora no Ho finito la benzina la mia macchina in tempo Ma guarda qua qua c'è pure gente Vai se la fai te io vado da fede Oh io sono così morto Eh corri scappa C'è pure la C'aveva pure qua la corona Mamma mia C'è pure la corona C'è pure la corona C'è pure la corona No ma io ora mi culo con il bazooka Questo qua che è dalla vita Tommy Vedi mi spari C'è un tornado Se la casetta ti distrugge Abbiamo perso Se non ci arriviamo tutti Tra un po' la casetta ti distruggerà Perché c'è un tornado Venite Nel tornado vicino a me Oh Tommy vieni veloce Eh sì E veni da me con la Lamborghini veloce La Lamborghini vola via con il tornado Vai Io ho salvato Tommy Eccovi Vai Fedelo tengo io quell'altro Siamo arrivati Vai Challenge 20 Ora possiamo stare Tutte le tre Ora possiamo stare Tutte le tre Vai venite da me Adatta ora è vincere Vieni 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 qua Vai tutti Fu Io pure c'è la corona Anzi no io salgo Sopra la macchina Gianni Ma sali tu sulla macchina Io vado qua Vai guido io Sì si va Guidiamo con prudenza Facciamo che dobbiamo rispettare la legge No no Cioè si può sparare Si può sparare No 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 mi va Ma tipo bisogna rispettare i limiti di velocità No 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 Ma lo fai te A diavolo i limiti di velocità Prendiamo un'altra auto No fra Normale che sono scena Che bello Fede è morto da solo Ah no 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 Questo Oh no c'è gente Sei com'è Sei vabbè Sono scemo Sì Fede sei abbastanza scemo Nooo Due di vita ci aveva Vabbè però la challenge l'abbiamo completata Cioè non l'abbiamo vinto però Mettete pronto non tornate alla lobby E io sono già la lobby Ma come Ma perché è tornata alla lobby Eh io sono abituato Che vuoi Vabbè però Posso dire che sono veramente scemo Ho fatto saltare tutto in aria Sì Vabbè io chiudo qua il video Che siamo già a 17 minuti Eh dai Ciao a tutti